Юлия Сагатаева, Николай Катанов, Тангатнан, Хакас Хазна, Университет Тосхан. Филология паза культурлар полгал за институтын дегренеп, ол хакас тілі паза литературы за угрочезан специалізін алып полган. Школы дохи грунчатханды мен шағын болған маға угротырға. Мен позымның класты мен преді угроче маңжоқ болызы мен угроче орнына отырсыл жаңдар. И кішігінің сұхары, видимо, маға шағын болған. Аның школы тосханды мен күні хакас кафедрін запарғам документарды Хайдар прыде сдавать пулбин кюн оригиналар пирюскам кырволгам. Пастағы курстан оқ сығары ол позынан күстіншіңдайын көз сыққан. Институтта Пазатексы университет ешеткін марық байрамдар ол жоқ ештпежанна терігі шарир. Анан 2013 жылды Тексы Россиясындегі тағылы ғалтай дешткан студентының олимпиадасының шеңсізіп олып сыққан. Поғышталды ол тувал дейшткан чит ученайлар школызында аралысыған. Шоқтырға керек прайпы маралырға сығарлығын істерінді тоқстаранның хакас тілінен палғылыстық болғанар. Пи аймандағы коррекционный школы ұстық жызына дек, Юлияның пост тілін бәді арлып шытқаны күніне кірген. Біз үстінде курс түгірін шытқанды, біз бұ школады коррекционайды, іштіргінір экспресс-площадка чылтыз. И пісті студенттерді хакас кафедрызынан приглашали неделя тоғынығы хакас тілінге үгрудырға паларды мындағы. Иди кіліп мында тоғын малф мені перілдері анды доқ тоғынығы хығырғанар. Келерге келістізден пулы шыл, диплом алпылғынды. Юлия Сагатаева амды коррекционный школдағы басыл класы ролғынарын хакас тіліне үгруді пастапша. Бұғайдық буквы. Аға хоза шит специалист школда ихтерлер пайрам мүлікунар үшін андырғыла үгрітші болар. Хоза бұзырға керек. Институтта ол чаяча марық пайрамырда дек өткін аралыс жан, тәлбіктен жан, сарны жан. Студент тұзындағы прайшеделер үшін аны 2013 жылды Хакасинан поғдар қызытып республиканың ұстық басаның сыйының танықтанар. Паза университеттің ең артық студенті шаяча четірге көрілген стипендиін алтырған. Аннар пи аймандағы коррекционный школы ұстажызы әзінші. Шит түгірі поз мынды студент ұзында оқшылы жақсы көздір. Позының паза школының адын пөліксінге көдірір.